Kipa um e, changkong che chu. Au te ho school kai dingin akigo jou tauvin. Mino, nanao nalungset nam? Henten, menten. Ai, kore. Hawi, hawi, hawi. Khai, bai sam kipo vin lang. Hai ji, khuno. Na kigo chai tam kanao. Kanao cha fel tam, Chingtem na sam chu hui ro ro. Kitup khen khen. Na. Tua hi. Nanao hi cute na sa ham mo min ho. Cute dan. Aga ti se. Nanao nan vet lo kilo hi. Ma se se. Eh, nang bo nan vet chu min ho. Min ho bo vi e nanao hin. Nang ta ta bai. Kimu sa ta bai. Nanao hin nang bo nan vet chu la. Ta hi. Pathen lungset jalin, jani khu chun chi naosen min phondohna kihon kanei uvin. Naosen min kihon kaphongdoh tauvin. Hijongle nangho jouse adeh a YouTube a eijui subscriber ho, insung mite ho jouse het dingin tuni hin naosen min phondohna ti hin kahin nei uvin. Apin nao min ahin phondoh le, eiho jouse thalhenga chapang ho hin khut ahin behpeh diu ti hi kagel ahin. Nahet nau chu na papa nasei chu. Napin naosen min ahin phondoh le, khut behna chu nangho YouTubers khat hina a, YouTube ding gelna a, chule subscriber ho ding gelna a, hiche bol u hita lhon a nangho chu papa subscriber ho a nahung pan diu. Na, hava nangho chun khut nahin beh diu chu na. Tua hi api le naosen kom langa ana kikhin u hitin. Heno, natunu min ipi nasah ham o? Ama hi, apen masanga patna, anu na vop ma patna chu. Numei hi ding, pasal hi ding vang chu kihelou hin, kei vang chun. Pasal hi le chun ni apu thu thu hin, numei hi le vang. Ta amin hi kana semsa hitan ken. Nengnelhing kasah e. Hey, ana khut beh u chu ahan he khat ve to. One, two, three. Hey, Nengnelhing na. Nengnelhing ahi e ti chu ana he uvin lang. Api min hi ahile, ahelou ho dingin kanu hi Kimning, aban le ama hi Nengnelhing. Ti chu ama min api in apen masanga patna ana kiging dan ahitan. Chule seibe thei khat chu apu in, api hi apeng vaicha behseh na. Ti chu sopi jong anei lou le, numei khat pasal khat toh jong hung umkhom lou ahi jeh in, tuchung hi amin jong hopda in Kimning nangin nakisah ding ahita kapa hin ana seipeh ahin. Hiche chu hin chule, hiche, ama hi Kimneihoi, ama hi kanu in anaote khat ahomin chule hiche hi Vahnunnem, ama hi Kimi nu min aput na. Chule, hiche hi ahile alou thei louva chu kachanu tahpen ahi ta lhon a, api min hi aput ahin. Ahile heno tua hi, kadoh nom kit chu, min ho chu ahile, Dopu ta chu kapa min Dothang, Dothang Thangminhao. Ama hi le min ho hi le, kapa min aput na. Chule, heno, tu hi ijat nanei ham? Kamin pu hi, kamin pu nasei ham? Chu tu ijat katin, namin pu hi ijat nanei ham? Kamin pu hi, a ina cha kitam neilou. Anao le nanao seh seh hi jana. Hiche hi atahpen nu hi la lou thei lou, kei min aput. Nengchingthem hi ja. Abana nanaopa cha ho, ahung pen kit le. Henu nadei hin kisah o, ati phat in ken jong. Nengdeikim kasah in. Nengdeikim. Nengdeikim kasah in. Apa jong alunglhai tange in. Abanin hiche cha hi, ahung pen kit le. Nengneilhing kasah. Nengchingthem, Nengdeikim, Nengneilhing. Amaho hi kamin pu e. Nengchingthem, Nengdeikim, kanaopa, apaneo pau chanu na, anaonu chu Nengdeikim, aban le, Ama hile, Ningneilhing. Ama hi Ningneilhing ahin, apin, amin sahna anei tan. Lim kalah de boi khat kikhin lut do. Thumbnail ti diham. Thumbnail a dingin na, lim kan lah de. Oh, one, two, three, go, go. Ngale, ama ahung pen masanga patna chu amin Ningneilhing ti chu apin ana kigel ahitai na. Amin jong angai, angai lou, aphat, aphat lou pi ham. Comment lama ana kihou tin. Naosen jong Pathen lungset jalin, adam selin tuchan hin, khatvei lah in bongnoi kahal le, bongnoi nahal dan chu tin comment khat a hoitah in neihin hil uvin kakipah in. Hijong hidan ahin, naonei hon bongnoi hi, flask a khu ama dinga, aphabep siu dinga hi tui na, tui luma koi ding chu chu bongnoi toh khun lheilut a, iga lo le chepsah peipei ding ti khu, hichu khu comment a phatah khat ahin seidoh uvin na. Koi tabang dingin jong phachom inte ti kagel jeh in kahin sei kit in. Flask a hi tui asa kiu seh koi a, tui sa le a chu bongnoi ihal pa hi naosen dinga asung poh thei ahi ti chu. Alekha kijih dol a jong chu, ipi ham warm water na, ipi ham tui lum ati ahi ti chu. Tui lum toh hal di. Hia chu tui sa toh hal di hilouvin. Tui lum toh hal a naosen chepsah di ti chu. Comment hoitah khat nahin sei uvin. Comment ho hi ken jong kavet ji chule mi koi tabang hijongle YouTube hong ho hin comment a ipi um am ti hi kicheck ji ahin. Hichun nalunghanna ho jong kana mu in, nalunghan u, nasei u chu, kana mu in chule nakipana u nasei ho jong kamu in, hichun comment bol dan ho chingthei dingin kahin tem uvin, hoilai koi YouTube hijongle, koi content hijongle, comment nabol teng ule phaten chingthei uvin ti chu ahin. Chule tu chungin jong kanu hin, cha ni leilei anei ahina a, naosen hi, ama min aneo pen hi akilah in Ningneilhing ahin. Janin Pathen lungset in, ama dingin, gan lentah pi apan that jou hijongle, gan neo khat kathat uvin. Gan neo khat kathana uva chun church leader ti diham, church a chairman, secretary akikouvin, naosen a ding hin, maicham sempehna, api in maicham aluidohna, amin aphondohna a chun chairman pu in taona amanpeh in. Hiti hin, nao min phonna chu janin kanei uvin ahinla, keihon phong u jongleng, nanghon nahet uva chule, naosen in jong ahung let tengle, o, kapa hin hitia hi, kanu le kapa chule, kapi le kapu hin, kamin hitia hi ana bol u ti chu, ahet theina diuva, ana het theina dinga jong kibol ahin. Jani kakin gon ho vang chule kahin vetsah tapon na. Tunia hi nangho jouse, YouTube family hon nana het thei diuva chu kahin tahlang ahin. Kipa umtah in subscriber jong akhang jingin, tulha sung ahiloule kit lha le khun, nasatah 100K lhing dingin aumtan. Hijong chu neokhat iseidoh hintin. Tu jingkah ngei in jong chenna jol sunga pute leila a kicheng ahi talhonin, kin kaman kon chau chun, pi le pu khat in vatot lenpi khat ahin choipeh kit lhonin na. Hiti hin ngailutna lhingsel in, mite ngailutna kichangin chule hiche alen ho cheng li hi Ningchingthem ahi a, Kimneihoi ahi a, Vahnunem ahi a, Thangminhoi ahi a, amaho jouse hi, amaho cheng li hi Litan Mongkot Chepu a peng ahiuvin. Pathen in Lamka in lhutna ahin, Pathen lungsetna jalin, hiche naosen hi, Lamka sunga peng ahitan na, Lamka kahung lhunna a. Kakipah e. Chuchu, tunia hi api in nao min asemdol chu neokhat kahin sei uva, khotbehna kin le nao min phondohna chu YouTube a kahin nei u ahin, maban le hin anu in naosen anei masanga amang ahiloule, alunggel khat ana um, chuchu kaseidoh lou ding ahi atile, mi khat in ana hekei in. Hichu chu seidoh phat hin petan atiuvin. Aban phat le hin, hin veng kating Kimi a chu, avop lai a chu ipi lunggel ana nei a, ipi ti ham ti ho, kihoulimna ho jong ana ngah u hitin chong chu na vet diu ahin. Naosen adam thei a, anu jong damsel a um lhon na dingin, taona ngaichat kahin phongin, ama jong hi, keiho jousen kangai uvin, kapom nom uvin, alai khih nailou jeh hin, a u te hon apom thei naipon lungna chimin. Hichun phat khat le hin kahin kipom le uva kahung vale diu ahin. Tu jingkah phat hin, min phondohna nei uvin, nanao min chu ipi tai? Ningneilhing. Ningneilhing hi. Khatvei na ta hi, ha? Amin lhem hi a u te hon ti ta. Amin lhem hi a u te hon, nasatah in Ningneilhing bou hilouvin, amasanga hin, amin lhem khat na, nickname khat asah u aumin. Kama jong le, bo, sei hih uvin ning nei lhing hihen kati jong le, kilom e ati uvin, khat le nin. Hichun, amaho hi khatcha kisa lou ahiuvin na. Anaonu hi ipi ahin sah u ham, ipi ham? Cindy. Cindy Ningneilhing ati tauve. Kilom sel na. Cindy Ningneilhing ahin. Cindy Ningneilhing hi taonan kop jing u hitin, tua hi nanao min hin sei uvo katia, one, two, three katia le, nanao hi navet jou, ana boncha navet diu, Cindy Ningneilhing nati diu chu. Hilang navet lou diu na. Langa subscriber ho, YouTube ana ve ho jouse thalhenga nanao hi navet diu chule. Cindy Ningneilhing. Oh, phatam. Are you ready? Yes. Khai le. One, two, three. Chu kati na, Cindy Ningneilhing nati ta chu. Ipi ti kan sei ta le. Nanao min khat veng sei vo kati le na. Achu chu akisei a le chun hung chop diu ham kati a chu one, two, three jo chun sei leng kati na. Khai le tua hi anao min ahin sei diu ahin. Anao min hi one, two, three kati teng le anao min hi ahin sei diu. Hiche chu achaina hiding. Sun tin chibai jan tin mangpha hi chai diu ahin na. Anao min ahin sei theina diuvin ken one, two, three hin sim ing kating. Khai le, one, two, three. Cindy Ningneilhing. Hello. Kimneihoi in jong api avet chu. Naosen navet soh kei diu ti kahi chu. Oh, nabonchauva naosen lunglut tah navet uva amin nasei diu tina chu. Khai le, anao min u ahin sei theina diuvin. One, two, three. Cindy Ningneilhing. Khai le. Tua hin school che ding jong hitauvin. Apin jong taona aman ding ahi jeh in, ibonchauvin damsel a hiche YouTube channel a ikimuto kit kah laiseuva, sun tin chibai le jan tin mangpha. Mangpha, mangpha.